pandaon ni bolon, na ro pandaon ni bolon i, i ma Tuhanta Jesus. Na ro pandaon ni bolon i, i ma Tuhanta Jesus. Didaon ni na marsahit i, hisar dibahen Jesus. Didaon ni na marsahit i, hisar dibahen Jesus. Uli ni barita i, las ni roha bolon i, sai dipuji rohangki Jesus, Jesus, Jesus. Uli ni barita i, las ni roha bolon i, sai dipuji rohangki Jesus, Jesus, Jesus. Tung sae do dosa i sude, ai nunga mate Jesus. Tung sae do dosa i sude, ai nunga mate Jesus. Ndang jujur on nai muse parholong roha Jesus. Ndang jujur on nai muse parholong roha Jesus. Uli ni barita i. Uli ni barita i, las ni roha bolon i, sai dipuji rohangki Jesus, Jesus, Jesus. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Martangiang ma hita. Ale Amanami na maringanan di banua ginjang, na sangap, na badia, huhut parasi roha do Ho. Asi roham, tatap ma hami, ai na marsak jala na loja do hami ala ni dosa dohot ala ni sitaonon di tano on. Na tunduk jala na bojok do rohanami nuaeng. Sai topot ma hami na pungu dison. Pasintong ma bagabagam tu hami, hombar tu na nidokmi, ale Tuhan Jesus Tuhannami. Manang di dia pungu dua manang tolu marhitehite goarhu, di tongatonga nasida do ahu. Sai topot ma tongatonganami on, jala pasaor ma Tondim tu hami, ale Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Songon on didok Tuhan Jesus: Ro ma hamu tu ahu, hamu angka na loja jala na sorat, hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augangku tu hamu, guruhon hamu ma sian ahu, ai na lambok do ahu jala na serep marroha, asa dapotan paradianan, hasonangan tondimuna. Ale dongan na hinaholongan ni Tuhan Jesus, dipangido ho nuaeng manganhon parpadanan na badia i. Dibahen i paserep ma roham, topoti ma sude dosam tu Debata, jala unang pangasahon burjum. Asa tau ho manganhon sipanganon na badia i. Ai na mangapul na marsak roha jala na mangalehon gogo tu na loja do umbahen na dilehon Tuhan Jesus sipanganon na badia i. Dibahen i molo marsak roham ala ni dosam, jala dilului ho hasesaan ni dosam, pos ma roham, Jumpang ho do hasesaan ni dosam. Ai dohot do ho hinomhom ni Tuhan Jesus. Ihut ma godang ni na porsuk na tinaon ni Tuhan Jesus humomhom ho. Ala ni holong dohot asi ni rohana. Asi ni roha dohot hatigoran ni Tuhan Jesus, i ma pangasahon asa tongtong tiur di ho dalan tu banua ginjang. Dibahen i andorang dipangan ho sipanganon na badia i, pasahat ma dirim tu Tuhan Jesus. Asa didongani jala diramoti Ibana ho, jala asa dilehon Ibana Tondi Parbadia pasonangkon roham. Antong benget ma roham manaon na hansit saleleng di tano on dope. Ai dos satongkin jala saotik do i martimbangkon hasonangan solu. Jala molo naung mauliate roham di Tuhan Jesus songon na tama, unang ho marpandedean, unang marungutungut. Ai gumodang do na tinaon ni Tuhan Jesus sian na tinaon. Potaphon roham sian portibi on. Sesa sian roham saluhut sala ni dongan na marsala tu ho. Asa disesa Debata dosam na godang. Ia tano on paradianan jala inganan satongkin do, ndang adong na hot dison. Di banua ginjang do inganan na sonang jala na hot ro di saleleng ni leleng. Paunduk ma roham di jolo ni Debata, jala ihuthon hata ni tangiang on di bagasan roham. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, parasi roha godang do Ho. Ditangihon Ho do anggupangguk ni na dangol marparniahapan. Diida Ho do sude na masa di ahu. Na targogot situtu do rohangku ala ni bernit ni saput na hutaon Tuhan. Sai asi ma roham di ahu ale Debatangku, sai sesa ma sude dosangku. Sai unang tulangkon ahu sian jolom. Lehon ma gogo tu ahu, asa benget ahu manaon manang saleleng ni ari pasombuonmu ahu di tano on. Pasabar ma rohangku, ai Ho do sipangapul, Tondim na badia i ma malogu ahu di dalan sidalananku. Sai unang alang asi ni roham di ahu, ai nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhanku, humomhom ahu. Nunga diporsan Ibana sude dosangku, jala Ibana do hupangasahon, Ibana do hangoluanku. Molo tung jouonmu nama ahu, sai asi ma roham, pamasuk ma ahu tu hasonangan saleleng ni lelengna, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanku. Amen. Antong, na tutu do disolsoli ho roham ala ni angka pambahenanmu na so tama, jala diparhatopot ho sude dosam, jala dipangido ho asi ni roha ni Debata manesa dosam, jala pos do roham di Tuhan Jesus na patupahon hasesaan ni dosam. Molo songon i roham, dok ma olo. Olo. Antong nunga disolsoli ho roham ala ni pambahenan angka na so tama, jala dipangido ho asi ni roha ni Debata manesa dosam. Sai sahat ma tu ho na pinangidom. Mangasahon goar ni Tuhan Jesus do hudok hata on. Pos ma roham, nunga sesa dosam. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaon, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma ho di bagasan roha, huhut tangihon tona ni Tuhan Jesus, na hupadirihon parpadanan na badia i. Dibuat Tuhan Jesus Kristus ma sagusagu borngin, uju tarjehe Ibana. Didok ma mauliate, dung i diponggoli ma i. Diparlehon ma tu angka siseanna huhut ma didok: Jalo hamu ma jala pangan ma, dagingku do i, na nilehon tu hamatean humophop hamu. Bahen hamu ma songon i bahen parningotanmuna di ahu. Jadi dung sun nasida mangan, dibuat ma panginuman i, didok ma mauliate, dung i didok ma tu nasida: Jalo hamu ma, sude hamu manginum sian i. Ia panginuman on, padan baru ma on marhitehite mudarhu, na niusehon humophop hamu bahen hasesaan ni dosa. Sai bahen hamu ma songon i bahen parningotanmuna di ahu. Didok Didok Tuhan Jesus Kristus, jalo ma on jala pangan. Dagingku do i na nilehon tu hamatean tumongkop ho. I ma mangaramoti jala papothon roham marhaporseaon di Ibana, asa di ho hangoluan na so ra suda. Amin. Didok Tuhan Jesus Kristus, jalo ma on jala inum sian i. Udarhu do i na niusehon humongkop ho bahen hasesaan ni dosa. I ma mangaramoti jala papothon roham marhaporseaon di Ibana, asa di ho hangoluan na so ra suda. Amin. Antong, hita dok ma mauliate tu Debata, ihuthon ma hata on di bagasan roha. Dipuji tondingku do Ho ale Tuhan Debata, ala dilehon Ho do arta na sumurung i, na sian banua ginjang marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhan. Dipuji tondingku do Ho ale Tuhan Jesus, ala naung dipadomu Ho ahu tu Debata, ndang be huhabiari hamatean, ai nunga monang ahu dibahen Ho sipangolu ahu. Na mangolu do Tuhan Jesus Tuhan, ahu pe mangolu do, jala toguonna do ahu tu hasonangan. Asi ma roham di ahu ale Debatangku. Sai lehon Tondi Parbadia tu bagasan rohangku, asa lam togu haporseaon, asa dibuhai rohangku manatap tu ujung na surga, asa marpanghirimon na mangolu ahu, nang pe hutaon parsahiton, nang pe mardalan ahu di rura ni linggoman ni hamatean. Debatangku do mandongani ahu, dohot manogu ahu. Nang pe lam buruk jala tanggal daging on, paheheonna do i songon Tuhan Jesus Tuhanku na pinahehena i. Dung i dung mulak mangolu ahu, ingananku ma huta ni Debatangku, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanku. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana di ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amin. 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 Horas ma di hita saluhutna. Lehon ma tingki tu parhalado manang ruas, atik adong na naeng hata sidohononmuna, hulehon ma tingki on.